Aw, kei nunpi hi ngei. ZIUS Media pan maw, hong hopih ngei. Hun nong piak lungdam ei maw lawm. Ei, kei zong lungdam ngei. Tua ya le, nang tu laitak Japan ah sangkah mate, PhD sin ci-in ah na zai ngei na. Na sangkahna tawh kisai nong gen thei dia, nong hawmsawn thei masa dia ci mawk leng. Aw, ka sang min pen Waseda University ci-in maw, Tokyo khuasungah om in ah, tua sang pen private university hi. Tua kumpi sang hi lo maw. Aw. Ai, private sang hi in ah, 2014 a tua Waseda University in ah Myanmar gam a dinga scholarship hong piak kipan in ah tua ken na na siau thei in, a siau masa lakah a ngah masa lam in ah, tua khit bel 2014 khit kum sim in ah mi nih mi thum ta kisam den. In ka bel nainganzi taipan maw, political science. Aw, tua ya le, na tu nang kum li bang hi ta ci leng maw. Tua le, na laigelhna tungtawn maw hiam, cian lian vat keng in ah, ka na muh kha khat pen Kawlgam federal vai tawh kisai cih khat na thesis mate. Tua na za hi ven, tua pen ahi mai hi a le, a huampi in ah mipi tangpi tangta i tel theih din ci di a, nang sinna mate, tua zong nong gen beh thei dia lianpi. In ah federal vai na na kan ing en maw, ka master degree ding in ah, a diakdiak in ah federal zong nam tampi tak na om in ah, tua sungah consociationalism a ci, ahi bialbawl theory khat om in, tua theory pen a zang ah Switzerland cih khawng, Netherlands cih khawng, tua lamten na limzat in ah, tua theory a zang federal gam lakah Switzerland gam in koi kizat hiam cih ka master ding na na kan ing in ah, tua khit ahi level tu laitakin bel India le US kan kipat lam a kipan pan hi ngei. Aw, India le US maw. Ka lai tua le, tua ci leng, a dang khat ah pai, gen kik pak sai leng. Hih na lai-atnate sung khat ah ka na sim khak mate. I Zomi tu laitak dinmun ah numeite tawh kisai nakpi tak maw, tha na piakna mu, sim kha ing, thupi sa mahmah ing maw khatna. Tua in nang bang na atna ka muhna pen, i Zomi numeite mah a kilapsang kia le mate, i gam, i minam bup a ki a bucing a cing a khantohna om zo tuan lo ding cih. Tua na at sim khang in ah kong dot nop pen, tu laitak tun nang bang Japan a kum li sang ka om khin ci ni mate. In, gamdang bang US le Australia bang khatvei pai ci ni, na Facebook tungtawn a ka muh. Tua hi in ah tua takate na muhna i gamate hi lo mate. A diak gam khangto khin, gam picing khinsate a kituat Australia le US banga Zomite na muhna nong gen thei dia, tua na article tawh a gap bangci khantohna om na sa hiam? I zin kawikawina bel ei mite, ei omna ciatciat ah Pasian kilunggulh, tua bel mi khempeuh gen ci ni maw? Ina, tu lian laitak pen innkuan khat bang hileh zingsang i thawh tung a i ak ci lian lai tawh kibang sai maw? I omna ciatciat ah maw? Ina, sun vai ding gel gel laitak le i ngaihsutsut laitak ci dan pian khat hi ina, sun ciang bang hong piang ning bang nei ding kitheihna lo, ahi hangin ah gel gel lai. Zingsang thawh tung ahi, i hih ni niai laitak tawh kibang sai, Australia ahi zongin, US ahi zongin maw? In tua ahih manin tua lian laitak dinmun hi ina, tu lian laitak a i tep i bawl le i khensatte ina, tu zawh kum ngate i minam bup i dinmun hong khentat ding ahih manin tu lian laitak ei a ding pen zekai nai lo mata, sepna, geelna, sepna khat peuhpeuh ah zekai nai lo in limtak geelsiam huai. ci khat phawk kei ing. Aw, tua hi a le, hi education tawh kisai leuleu mate. Hi tun pawlkhat in ah US bang pan inn lam kiciah mahmah ci ni maw. A genna pen mimal i genna hi in maw. Hi kumpi research kibawl lai pana kisuak ci bel hi tuan kei. In Kawlgam lama tenah i a diakdiak ei Zomi sung maw, lai kisin mahmah, khangnote college limkah mahmah cih kigen in tua tawh kisai e le nong comment nuam in nong comment thei dia. Hei, i gam bel hamsa i ci ta teu zong in ah college le university pen gamdang tawh tuan in ah tawm bei zaw deuh lai ci ding ai ve maw. Ei nuntakna hamsat bel thu khat ci nin mate. In kikah ngeingai in ah tua lungdam huai. In ah a thupi in ah i kah kawm in ah college pana university pana i sin thu bek hi lo in a pualam pana college le university a kisin kha lote tampi tak ei mok kampau in zang le hup, i hup mengmeng thei ding tua thupi sa in. In i sang curriculum a kisin teng ahi lo maw. A pualam a pilna tuamtuam mate. I sang kah kawm laitakin ah tampi kah beh huai sa in. Entehna in ah kei university kah lai a, kei Dagon University a English major tawh kai in ah Mikang lai sin in ah tua laitak a ka lawmte khat in ah a pualam ah Japan lai na sin e maw. In ah kum thum khit ciang ah ka nih uh ah BA, Bachelor of Arts in English, ka nih tua uh ah ka ngah uh hang ka lawm pilna a na sin beh pen in Japan lai zong na ngah beh pai. Amah Japan gam ah sang man khit phet a pai thei ci dan e maw. Aw. In i kah, i sin lai le a dang a lunglut huaite zop khop theih ding thupi sa ing. Lai nak sim mahmah ding, lai dang sim beh ding suak mawk ve maw. I khantoh nop le. Tua hi a le, pilna nam nih nam thum vat to ngek ding nan hoih huai. Hun om laitak cih dan a lak ding. Tuna zong Kawlgam ah zong sim theih resource tampi tak om ta ding hi ven maw. Nidang tawh tehna in ah lai sim nuam. Tua le time management tawh kisai ci mawk ni, nang khang PhD sin political science tawh hi in ah, na sang vai zong vai gik mahmah ding ci leng. Khangno khat neihna tawh tua nong hawm sawn thei dia. Social media hun zat dan tawh khit tak ciang zong biakna lam zong mate na hun koi dan a hawm na hiam. Na lai tawh, na biakna tawh na inn lam kithuza thei zel ding, kithuza zel ding hi lai na hi ciam maw. Tua nong hawm sawn thei dia Lianpi. Time management, hun zek zia ci bel galdona khat tawh kibang hi in ah, i sih dong gal kido ding hi in maw, hun zek zia tawh kisai hi in ah. In kei zong a siam lo zo nai keng in kei zong nang ka kisam mahmah hun tampi tak om in ah. Ahi zongin ah i nuntakna bang thupi pen khatna, bang thupi pen nihna cih danin gel siam in maw. Tua tungtawnin tang thei leng tua le hi mipilte gen danin ah urgent maw, important mate, thukin le thupi cih khawng nong khen siam ka huai in maw. In tua tegel urgent le important tawh hi in ah tang thei leng thupi sa ing. In kei dia nang bel ka zawh lian lo hang ka sang lai hi in tua khit teh khuadang gamdang a om i ciangin ah nitak sim innkuanpihte tawh khenkhat ta tawm pen kiho hamtang cih tua tegel usapi tua tegel phamawhsak phadiak in tua khit teh sang naupang khat hi na le internet ol lo mahmah in ah online kizang kha zen in tua tua laitak hanciam a ka khiap laitak hi. In tua lo nisim Lai Siangtho sim zaw hamtang ding cihte, nipi nisim biakinn kikhua hamtang ding cihte zong bel Mi khempeuh in ah i hanciam tek na hi tua zopsak ding maw, tua mah hi ta kei muhna. Aw, tua ia le, ong dong tentan hi le. Social media lian ah na screen time na track hia, na ciamteh, na en zel hia i kia le, average na koici om dan in ah nong gen nuam dia ci ding ka ia le. Track pen nung khalam deuh in ah ka phone in ah ong lak thei in maw. In a hun lian bel ciamteh keng in ahi zongin ah social media ka zat them khat kiam in ah ahi zongin phone ka zat bel kiam lo in ah ken phone tung panin ah hih application khantoh Manglai, Mikang lai, English grammar ahi zongin maw. Tua dan application kem in tua teng khawng zong zat kipan in ah cih dan khat in bel hih veng in. Aw, tua le lungdam ei le. Tua le, Lianpi nang laibu na at khit mate khawng. Tua na lai atte tawh kisai a hampi na maw, tua za bang bawl ngei ing ci dan ahi zong tua nong gen thei dia. Zolai in bel 2015 in ah bu khat na hawm khe veng in maw. Hi Amazon khawng, online khawng ah na koih zo hia ci ding hi a, koi dan publication tu bang khawng na kilei thei lai dia. Nung kum 2017 kum bei kuan pawl in ah kei i Facebook tung panin ah laigelh in ah a deih peuhpeuh in ah na email ong khak un cin mataw. Email pan free in ken na hawm khe ta ngei. Aw, tua in Amazon lian a bel koih keng. Aw, tua ia le, tu lian na lai tawh bel buai mahmah ding ci leng. Lam khat pan a lai tawh na kibuan mahmah laitak ahih ciang a, laibu bawl sawm project na nei hia, laibu thoh ding ngimna na nei hia? Ei, ngimna bel nei mah ing, in zong gel kipan zel napi in ka sang lai lel lua hi ka hih ciang a maw. In tu zawh kum nih kum thum khawng teh ai zo tam cih khat hi inteh. Aw, aw, aw. Tua ia le na bang khat na Japan omna gen kik leng. Ei Zomi te i ngaihsutna ci mawk ni maw. Japan tawh kisai le Japan gal cih khawng. Ai kia le, Japan sum mate, mawtaw bang tuang in a, sum pia lo ziau ci dan. Tua dan a kiza ci leng maw. Tuna, Japan te i khantohna le hoihna, a ngeina khawng uh, sensitive na uh maw, tua le a thupi sakna uh, nong gen thei dia ci mawk le a thupitna uh ci ni, a lungsim thupitna khawng etteh huai lak theih ding maw, mimal khantoh nading in a. Japan te na self dependent ci dia, midangte a nawngkaisak lo, buaisak lo a, ei le ei nuntak zawh nading hanciam uh in maw. Gentehna naupang no khat nangawn zong pen kitawitawi cih dan om lo in a, ama pan tawh puasak in a, ai, puatawmsak cih dan mate. Neu no a kipan a amau le amau din zawh nading kipan ta, minam lakah amau zong kihel cih thei hi in a. Tua lo pen Japan ahih leh pen, midangte ding ngaihsun a, a hoih pen a midangte Kawlpau le setsanna maw. In polite mahmah uh amau pen. Tua hi in amau tawh i kithuah i kiho leh i lung hong kim, i lung nuamsak, i kitot kihap vava om lo cih amau i tua zong etteh huai mahmah sa ing. Tua lo bel a dang hi leh a cihtak a kuhkal uh bel a kipha zo pak lo hi, kei va pha zo mahmah lo hi. Lai a sim uh leh lai simna lam nasem, citak kuhkal, nasemte zong nasepna lamah citak kuhkal. In a nasep pen cihna hanciamna pen amau nuamsa ngiat uh ci ding hi. Tua le, hi lai khuasung khawng a mate, kei zakna maw, ci mawk ni, hih sikan bang a zuih ngiat dan uh ci-in ah, mei lampi kan ding bang pen a kan hun ding lian bek a kan dan uh ahi ve maw? Hia US lian bang a zong tua dan zong kizang sam napi in ah, a kan hun lo a kan zong ki-om veve ci mawk ni maw? Tua khawng bang zong kigen in ah. Tua le amau tua na sangkahna khat ong behlap kik lai leng. Nang i professor te mate sungah Kawlgam vai tawh kisai expert deuh khawng a om hia, amau tung pan sang lai bek hi loin mate, mimal in na sin beh, na thangah beh deuhna khawng a om hia, tua nong gen thei dia? Ko sang lian a pen Europe le Western lama politics te a kan sia tam diak in maw? Aw, aw, aw. Southeast Asia panin ah tu lian a taka ka thesis supervisor pa, tua pa in ah Vietnam expert ahih ciangin amah Southeast Asia lama Vietnam expert ahih ciangin tua hangah kei tawh kithuah kha hing. In ko sang lo hi sang paw, sang dang tuamtuam a bel i Kawlgam expert bel professor hun khat om mah. Tamai tangthu lama expert tawh lai lama kampau le lai lama expert tawh politics ko hi Myanmar politics expert tawh om kawikawi mah hi. Aw, aw. Tua le tu laitak Japan te na a visa program uh laih puahphatna nei cih dan khat news a sim kha veng aw. Tua khawng ei gentehna na i mipihte khangno dangte khawng mate tua dan a Japan a sangkah theih nading lampi a kihong zaw tam? Tua thu a man mah hia le? Program pen a law ngiat zong nung deuh in ah parliament ah thukimna ngah tau in maw? Mai kum sung khawng in ah i gam tuamtuam panin nasem ding, hi Kawlgam, Myanmar gam panin zong nasem ding tampi tak sam kha thei un ci-in ah tua Zomi a lunglut dingte zong kiginhuai sa ing. In Japan a Zomi Association, Zomi kipawlna khat in ah na nei ung in ah tua teng kikum in ah hi tua vai kicing takin khatvei ong zasak kik zon ung mate tua vai thupi in maw? Aw, aw. Tua ya le. In a diakdiak in ah a lunglutte in bel tu le tu in ah Japan lai sin na kipan leu tua thupi pen in teh. Japan lai sin a tam man ia ci mawk leng Zangkong khawng ah tun pawlkhat in ah ong ngai pawlkhat zong om ding in ah khat peuhpeuh i gen tak ciangah sum tam bei ding vive a kituat thei cia maw ei mi pen? Japan lai sin pen tam bei lo ken cin Tedim nangawn a zong tun ah a kihong ta hi ei, Tedim a zong na na kan thei lo maw, Tedim lam pan a a lunglutte in maw? Aw. In Kawlpi khawng zong om in cin ah Zangkong khawng zong a tam man lo ve va hi kei cin nopna hi. Aw. In ah i hung nak le bei tam bei sa khol kei ni. Japan lai i theih lo a pen Senpi kimuibun zo lo ding suak mawk ve. A Japan lai kan muibun zo lo ding amau a sabut ciang zong Japan lai amau N5 JLPT cin maw? Japanese language program ci a test ci khat om in maw? Tua laivuanna pan a N5 4, 3, 2, 1 ci om toto in ah a tawm penpen 3 le 4 ciang an nga pen a niam pen hi in ah 5, 4, 3, 2, 1 hi in ah thum khatna dong tungto zo leng bel hoih pen ven cin ahi zongin i tun zawh kei le zong thumna ciang peuhmah, thumna lina ciang peuhmah maw? Ei omna gam pan hanciam khol leng tua thupi in teh. Aw, tua le tua lungdam nge lei le. Tua le i tawpna section ding ci ding i a le, i tawpna ding in ah hi Kawlgam vai tawh kisai maw? Ong dong nuam lai ing Lianpi. Hi diak in ah 21st Century Panglong Conference tawh kisai mate. Tua a kipat tung lai-a kilawp mahmah zong kipatau ci ding hi a. tu le tu a mate thu lamdang kilamdanna a om zo ding a, ki-um kimuang ci ding hi a zong kilamen ci ding hi a, teng khat tong hi in ah tun hun bangtan hiam khat hong pai in ah hih Yakhai lam vai, Rohingya vai khawng in ah hong helthual tawh kibang mate mimal in ah i hi ciat le. Tua in ah hong kipat lai le tu kikal tua khit tak ciang in ah tu pan hong pai lai ding hun ah a huampi in ah nang i muhna nong gen thei dia, Kawlgam context tawh ahi zongin ah i Chin State le i Zomi context tawh ahi zongin ah maw. Tua a huampi ci mawk ding kei a le. Tu laitakin ah federal a ding a pen hih Panglong Conference pen kal masa a kingaihsun hi in ah, kal masa nangawn zong pen kal masa i a foundation a kikumkum pan hi lai mawk in maw, vaisah lai mahmah in teh. In tu lian laitak bangin ah deadlock a kici liang hi in ah, kalsuan beh theih nading om lo a, a kikhak kei a bang hi in ah, tua federal galkap nei ding maw nei lo ding cihte, self autonomy ki-uktawmna le non-secession a cih khuaithuat lohna mata, khuasuah lohna cihte amau a kikak kei, a kinial kei uh hi in ah, tu laitak pen deadlock laitak hi in ah, in kumpite lam panin ah amau 2020 ma-in man nuam uh. Ahi zong a, a man nop zenzen uh hang a hih negotiation lamah kikupna lamah kihat zo lo in tu laitak a khawlcip laitak hi in ah, Zomi lam, ei Zomite a ding bel Panglong Conference ah a thupi a i gen det bel ei i proposal bang hiam mate, hih sungah ei i sunnop thu bang hiam cih kician takin om hen la, tua a dingin ah kikoici panmun kila thei ding hiam cih tua mah kidotdot huai. Ahi zongin ah hih pen kum tampi tak zong hi thei, kum, tua sia vet lehang kum 10, kum 20 zong ahi thei phial mawk thu hi in ah, hih bek lam, hih bek tungah kinga a vai i hawm loh ding thupi mahmah in teh, ei i Zogam pen hamsatna, i hamphatna tuamtuam nangawn ah zong a kisumto ngelhngelh hi in ah, tua ahih manin ah hih mipite hamsatnate a ding zong tu le tu in ah bang vaihawm thei, bang phu thei cih i gel kei le hih Panglong Conference ciang lian tawh bel i tupna i ngimna zekai lo lai tam cih in dimension mate, i mai tuamtuam panin ah phut cipin phut huai hi, kikhen kawikawi in ah phut ngeingai huai hi, cih khat in hong gen bialbual ven nge. Aw, lungdam nge lei leh. Tua hi a le tua tawh kisai tua bang dinmun ci mawk ni ei maw. Hih a Kawlgam huam dan in ah hong dong hi leh, kua pen i a ne chet in ah, negotiation mate, hih dan in ah, awk cipsak sa pen nei a ci mawk leng. Gentehna in ah, နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် mate Daw Suu bang i upmawh zah sangin ah political pen, negotiation pen genius lo zaw hi, pawlkhatte cih danin maw. Tua danin mu na hia, ahih kei leh a galkapte mahmah in mate, hamsa sa limlim in tua pen a vai haksa pi a mu na hia ci mawk leng. Tu ciangciang in ah galkap lam panin ah amau ngette, amau cihte en lehang minam tuamtuam thautawite tawh kithutuak a kikup lianlian ding sangin ah ko nget teng, kong sawl teng uh hong zui unla na thaukhia mengmeng un ci le kilawm kei in maw. Galkap lam pan zong uang lua deuh uh ci ngai ve mate. Tua lo in bel tu laitak a thupi in ah hih thautawi tuak tu, minam tuamtuam thautawite hi ta leh, galkap thautawite hi ta leh, tua tegel kikal ah negotiation lamah a kiva kumpite in ah hong hanciam leh mate, kiva dingin hong hanciam leh uh tua mahmah thupi inteh. Tua hi loin kumpite in ah thautawi khat zawzaw lam mapanna, dinkhopna cidan nei loin ah amau hih tegel i nget leh a deihte uh teng pen gawmkhawm dingin ah hih teng khempeuh i common ground ding khat hong zong zo uh henla hong hanciam leh uh tua thupi mahmah inteh. Tua hi kei leh bel a ngei mah in ngei kha thei dingin kei bang a mu hing. Gentehna in ah Kachin KIA te bangin ah tua NCA lamah letmat a thu lohna, a suaikai lohna uh a hang pen inclusivity cih thautawi khempeuh kihel kha lo ahih manin ah kong kihel kei nung a ci uh hi in ah. Tua pen thautawi khempeuh a kihel theih nadingin tua kumpite in hong hanciam thei leh a hoih ding pen KIA te kiang, Kachin Independent Army te kiang, NCA thukimna nei mengmeng un ci-in ah phupian sa kai ve. In ah tua phut ding hi lo zaw in ah mi khempeuh kihel theih nadingin amau a lai hawl lam panin hong tai henla negotiation lamah a siamte, a kivate tawh kithuah khawm in ah thuneihna zong ahi ciang khat pia in ah kumpite in ah a lai dinmun pan mun la leh tua hi leh hih thu kikupnate a lem zaw tam cih khat kei muhna hi bial bawl ei. Aw, tua hi a leh lungdam ngei lei le Lianpi. Tua leh mailam ah zong kiho theih zel ding lunggulh ung ei in, a senpi ding hiam aw? Senpi mah in ci. Aw, nuam ngei le ngei le maw. In Merry Christmas le Happy New Year ci ni ei. Christmas, Happy New Year. Okay.